蔚蓝海岸，提到这四个字本身就让人瞬间充满了想象力。美丽的地中海，迷人的海滩和温暖的气候，得天独厚的自然环境造就了蔚蓝海岸无与伦比的魅力。而几个世纪沉淀下来的地中海文明又为这座享乐天堂赋予了独特的气质。它既有法兰西的浪漫典雅，又有意大利的随性狂野，还带着点西班牙的热情奔放，一种无拘无束、随行洒脱的生活态度，带来了独一无二的法国南部风情。本期旅行者节目，让我们一同前往法国南部的蔚蓝海岸，感受魅力的南部风情。今天我们会带你去法国南部的蔚蓝海岸。到了南法，有两样东西不能错过，葡萄酒和奶酪。我们会带你去尼斯的一个酒庄，品尝蔚蓝海岸地区独有的贝莱酒。这是法国 AOC 级别的葡萄酒，也是法国葡萄酒的最高等级。贝莱酒分为红酒、白酒还有玫瑰酒，每一款都值得细细品味。而法国当地人喜欢喝着红酒，吃着奶酪。那说到奶酪，在戛纳老城区有一家从1968年开到今天，而且已经传了三代的奶酪店，品种齐全，还出口世界各地。现在就请跟上我们的脚步，开始法国南部蔚蓝海岸的旅程。提到葡萄酒，第一个想到的国家一定是法国，这里是全世界葡萄酒产业的中心。根据地域、气候、土壤以及种植的葡萄种类不同，可以将法国葡萄酒分为十大产区。尼斯西北面的郊区属于法国南部的普罗旺斯产区，当地的葡萄酒庄园多以传统的家族经营模式为主，出产 AOC 级别的贝莱葡萄酒。从尼斯市区出发，大约20分钟的车程，一座简单的石砌房子就出现在了我们面前。托阿斯特庄园建于1992年。对于一个酒庄来说，称不上历史悠久，占地7亩的葡萄园培育了5种葡萄，分别是2种白葡萄夏多利、侯尔和3种红葡萄布拉可、戈海纳和黑福勒。站在平台上可以望到整片葡萄园，可惜葡萄的收割季节刚刚过去，所以已经很难觅到葡萄的踪影了。这里地势较高，混合着卵石和沙砾的土壤，尤其适合葡萄树的生长，而且土壤深达8米，使得葡萄树根可以深深植入吸附，并能获得足够的湿度。这种特殊的土壤也只有在这片蔚蓝海岸的地区才有。虽然看不到葡萄了，但美味的贝莱葡萄酒还是可以品尝一下的。法国葡萄酒的等级制度非常严格，共分为4个等级，最高等级就是 AOC 级别。 AOC 在法语里的意思是原产地名控制，带有这种标志的葡萄酒就表示它是用原产地种植的葡萄，并在当地酿造而成的。而葡萄品种、种植数量、酿造过程和酒精含量也都是得到专家认证的，所以 AOC 其实就是葡萄酒品质的保证。托阿斯特庄园是由博尔纳德一家人共同经营的，这里采用的是传统的发酵和酿造工艺。博尔纳德一切都是亲力亲为，尤其注重葡萄的本味。酒庄的贝莱葡萄酒也都是获得 AOC 级别认证的，分为白酒、玫瑰酒和红酒。如果形象地将它们比作人，白葡萄酒好比是阳光少年，玫瑰酒是锋芒毕露的青年人，而红葡萄酒则是韬光养晦的中年人。年份越老越香醇，但是究竟要如何辨别和挑选呢？博尔纳德会告诉你他的看法。
Vous avez des conseils pour choisir de jolies femmes? Moi, j'en ai pas. Donc, le vin, c'est pareil. C'est un problème de sensibilité, de contact. On apprécie. Certains aiment les blondes, d'autres aiment les brunes. On a des goûts particuliers. Certains aiment des rouges puissants, d'autres aiment des rouges plus souples. Certains aiment des vins aromatiques. Moi, j'ai beaucoup de dames qui viennent me demander des vins un peu sucrés, alors que le vin, moi, je le préfère sans sucre. Là-dessus, je crois que la chance que nous avons avec le vin, c'est que c'est un produit, c'est un art. C'est pas un produit, c'est un art. Et on peut faire beaucoup, beaucoup de produits différents parce qu'on l'aime ou parce que le client l'aime. 品尝完美味的葡萄酒之后，主人博尔纳德还带给我们一个惊喜。这可不是什么博物馆，这里是博尔纳德的私人艺术品收藏室，也是他除了葡萄庄园以外的兴趣爱好。这里的作品都是上世纪50年代到70年代现当代艺术大师的珍品，包括索斯诺的方形头、塞扎尔的摩托车等，每样都代表了尼斯的艺术风格。图阿斯特酒庄每周二到周六下午对游客开放，酒庄主人博尔纳德会亲自带你参观整个酒庄，你还能品尝到3种贝莱酒。如果喜欢上这里的葡萄酒味道，可以直接买上一瓶带回家。蔚蓝海岸10大南部风情之一，参观托阿斯特酒庄，品尝贝莱葡萄酒。喝上一杯葡萄酒，一定要配上一块奶酪，这是法国人最喜欢的吃法，他们喜欢把它当作餐前开胃，或是饭后消食的小食。无论是高级餐厅还是日常家庭，对法国人来说，他们或许可以不喝酒，但却不能不吃奶酪。而且讲究生活品质的法国人购买奶酪一定要去专门的奶酪店。在戛纳老城区靠东的小巷里，有家名为塞奈里的奶酪店，它建于1968年，是家族经营的商店，门口的招牌上写着塞奈里和儿子们，塞奈里就是这个家族的姓氏。Tout a commencé dans les en 1968. Mon grand-père, Edouard, qui a ouvert la boutique ici 22 rue Ménadier, il y a 45 ans maintenant. Moi, je suis la troisième génération, c'est-à-dire que avant moi, il y a eu mon père et mon grand-père qui a créé la boutique dans les années 60. 这里几乎汇集了各个品种的奶酪。有重口味的，也有清淡的。一般来说，奶酪分为干、湿两种。湿奶酪的口感一般都比较浓郁，干奶酪则更加容易保存。据说对奶酪的喜好是会慢慢培养起来的。法国人几乎都有从小清新的干奶酪到重口味的湿奶酪过渡的成长历程，但最终每个人都会找到自己最钟爱的那个口味。塞奈里的店里最多的是羊奶酪，这是整个普罗旺斯地区的特产，基本属于湿奶酪，入口就会感觉味道很重，对吃不惯奶酪的人来说，甚至会感觉有点腥膻。这种名为巴农的羊奶酪是塞奈里最有特色的产品，它被包裹在栗子树的叶子里，完全用最新鲜的生羊奶手工制成，和之前的贝莱酒一样，它也是 AOC 级别的，表示着原产地命名控制，所以它也只有在普罗旺斯当地才能找到。Nous venons d'arriver en vacances, nous habitons à Paris, on a décidé d'aller à la Côte d'Azur et on n'aime pas vraiment faire nos courses dans les supermarchés. On aime les bons produits, les produits locaux. Donc nous sommes venus chercher des fromages. On peut aussi découvrir des fromages de la région chez un affineur, donc quelqu'un qui fait vieillir.别看塞奈里只是家奶酪加工店，它却有让自己成为老字号的秘密武器。Notre spécialité qui a été inventée par mon grand-père en 1968, c'est le brie aux truffes. Une préparation spéciale, un petit peu secrète, qui lie les deux fromages, qui lie le brie avec de la truffe et une crème qui donne le brie aux truffes.C'est vraiment la spécialité de notre maison. On est connu pour ce produit.
L'autre produit aussi phare de notre boutique, c'est le chèvre fermier au basilic. C'est un chèvre frais qui est farci avec une crème qui est agrémentée de basilic. 塞奈里奶酪店就是因为这两款奶酪而打响了名气，现在他们的产品已经出口到了全世界，而且几乎全是高级餐厅。 Ce sont des fromages de qualité qui n'ont rien à voir avec les fromages qu'on trouve en grande surface qui sont un peu aseptisés avec des laits qui ont été chauffés et là ce sont des vrais fromages. 未来海岸十大南部风情之二，前往塞奈里奶酪店尝试当地的特色奶酪。来到法国南部，第一件要学会的事情就是慢慢来。如果有人约你10点见面，那么10点15分再去吧。迟到15分钟对南部的法国人来说绝对已经算很准时了。慢慢悠悠的生活就是这里的准则。 在昂蒂布的市中心，距离沃邦港不远的马路上，有一家奇妙的店。因为长长的店名而让人印象深刻，它叫做“大篷车经过”。所谓“大篷车”，就是那种可以开着到处旅行的家庭房车。解释了半天，也不知道这家店到底是干什么的，还是赶紧进去看看吧。店里的摆设非常有特色，家具、装饰品、灯具、小玩意儿、电风扇。 餐具像是家居店，又像是古董店。最奇妙的是，明明各种物品五花八门，却丝毫没有给人杂乱无章的感觉，让人非常舒服，忍不住想要停下来歇歇脚。 C'est une boutique qui correspond au voyage un petit peu, enfin un petit peu beaucoup d'ailleurs, puisque je voyage quand même pas mal pour trouver des objets, chiner à droite à gauche dans différents pays. Le Maroc, l'Inde, voilà différentes. Et ce que j'aime, c'est l'objet chiné, trouvé un petit peu, et des choses qu'on verra pas forcément ailleurs. 这里的物品有新有旧，但无一例外都是出自店主安娜玛丽的精心挑选。像这个小玩意儿，就是安娜玛丽从摩洛哥的马路小摊上淘来的。她说，这是当地人手工制作的小玩具。 Et j'adore cette boutique, je trouve que c'est très beau. Et si vous manquez une petite chose pour un cadeau ou pour vous, votre appartement, vous trouverez toujours quelque chose ici parce qu'elle a un goût très sûr de toutes les choses qu'elle achète, qu'elle fait. C'est quelque chose d'ancien, mais en même temps, ça a un petit côté moderne. Et ça me plaît beaucoup. J'aime beaucoup ce qu'elle vend et comme elle est, sa manière d'exposer. Et c'est un goût parfait. Elles sont toutes uniques. C'est le mélange des objets que j'aime en fait. Mélanger l'ancien, le moderne, le design, enfin un petit peu tous les styles. 除了精挑细选的商品，安娜玛丽还喜欢自己搞点小创作。店里还有一间工作室，她会和自己的女儿一起手工缝制一些衣服、包包。这里还会定期举办一些手工课，让有兴趣的客人一起加入进来。最值得一提的是，工作室的后面还有一个露天花园，这一方小天地提供给客人完全惬意的休憩时光。 在这里喝上一杯茶或一杯咖啡，看看书，法国南部的下午似乎就适合在悠然中度过。L'été, la cour est très très agréable parce que comme il fait chaud dehors, ici c'est un petit coin de verdure et de paradis。蔚蓝海岸十大南部风情之三，家居店里来闲坐，看大篷车经过。 葡萄酒也许足够优雅迷人，但它只适合品尝和回味，总是少了一份豪爽和大气。来到蔚蓝海岸，嗜酒之徒绝对眼睛都点亮了，因为这里可不只有气质优雅的葡萄酒，还有绝对够劲的烈酒，有胆的就来吧。 在昂蒂布老街区的中心，有这么一家店。白天，它是出售各种南部特色的杂货铺，而到了夜晚，杂货铺的后门就会打开，小店也立刻变身为苦艾酒吧。
苦艾酒吧，正如它的名字，这里的特色就是苦艾酒。苦艾酒还有个别名叫绿色妖精。在19世纪末20世纪初，对苦艾酒的狂热席卷了整个法国乃至全世界。海明威、王尔德、梵高都是苦艾酒的忠实拥护者。Toutes les affiches sont des affiches qui sont anciennes, affiches d'absinthe par exemple, ou alors des affiches qui font de la publicité sur l'absinthe avec l'image de Van Gogh, avec l'image de Toulouse-Lautrec et autres. 1915年，法国禁止了苦艾酒的制造和销售，因为它被认为含有令人上瘾而且会诱发精神病的侧柏酮。直到90年代，科学证明侧柏酮并没有传说中的危害性，苦艾酒重新获得欧盟的解禁。Depuis 2002, c'est de nouveau autorisé en France. Donc ça fait 10 ans qu'on a de nouveau le droit de servir l'absinthe avec dans les bars. Et donc nous, on a été le premier bar à absinthe de France. 苦艾酒是一种烈酒，酒精浓度高达76度。最传统的喝法是在杯中倒入大约2毫升的苦艾酒，然后在杯口搁上一把中间镂空的特制小勺，接着将糖块放在上面，慢慢从上面倒入白水，融化了的糖水就会从小勺的空隙里滴入苦艾酒中，直到装满了整个酒杯。这样的喝法尤其适合餐前开胃。就你没喝的时候，它那个味道忘了，还蛮香的，但是喝进去就觉得其实蛮冲的。如果你是个重口味的爱好者，店主会为你倒上一杯纯的苦艾酒，据说特别适合饭后消食，但鉴于后劲太足，酒吧对每个人只出售3杯纯的苦艾酒。你刚刚到嘴巴里是那种很清纯的那种感觉，但是突然一瞬间它就直冲你的喉咙，就是一下子变成那种烈酒白酒了。但是它跟那个中国的那种高粱什么比起来的话，就是完全就是有另外一种很小清新的味道的一种烈酒。每晚22点之后是苦艾酒吧最热闹的时候，不管是游客还是当地人都会来到这儿，对饮苦艾酒，伴着音乐尽情跳舞。因为酒吧装饰布置得非常复古，把人仿佛带回了一个世纪以前大艺术家们的聚会现场。Pour le soir, lorsque on fait des soirées ici, généralement les gens quand ils viennent consommer, pour avoir une bonne atmosphère, une bonne ambiance, mettent tous un chapeau sur la tête et ça fait tout de suite beaucoup plus sympathique d'avoir un chapeau et de boire l'absinthe, ça fait quelque chose de différent. Hein? Mais au début de siècle, quand on sortait, quand on allait dans le bar, on mettait toujours quelque chose, un chapeau, on avait sa canne, on était bien habillé. 蔚蓝海岸十大南部风情之四，喝杯传统苦艾酒，感受一个世纪前的艺术情怀。旅行者正带你在蔚蓝海岸体验魅力无限的法国南部风情。每年的尼斯狂欢节总是吸引了无数游人前来参观游览，尼斯悠久的历史文化是构成南法魅力的必要条件，不妨跟随我们的脚步前往马赛纳博物馆，穿越回一个